Hais noj qab nyob zoo, ntawm no kuv yog Yaj Yuam na. Ces ob peb hnub dhau los no kuv muaj ib tug viv ncaus sau ntawv tuaj rau kuv. Nws hais rau kuv hais tias nws muaj ib txoj kev nyuaj siab, nws tsis pom qab nws yuav ua zaj twg, vim nws tsis muaj xib fwb. Ces nws tau nrog ob peb tug txiv neej tham, ces uas tej tug kuj hais rau nws hais tias yog nws tsis tau zoo nyob kom nws ua lub me nyuam thaj rau nws. Ces tej tug kuj ho hais rau nws tias kom tsis txhob ua vim koj twb tsis tau muaj xib fwb ces tsam muaj teeb meem rau koj. Ces nws tsis pom qab hais tias nws yuav ua zaj twg li yom, ces nws kuj ho sau tuaj rau kuv. Ces qhov no kuj yog ib qho uas very good question na, ces kuv muab xav lawm hais tias cia kuv los ua ib daim video teb rau txhua leej txhua tus. Ua ntej kuv yuav los tham txog ntawm cov thaj na, ces nej kuj zam lub txim pub rau kuv thiab, yog kuv hais tau qhov twg tsis yog lawm los li hais peb sawv daws yog tseem yog cov hluas peb tseem yuav kawm mus ntxiv xwb na, ces kuv tsuas piav raws li qhov kuv paub los thiab qhov kuv pom los xwb. Qhov zoo tshaj koj yuav tsum muaj xib fwb ua ntej koj yuav ua lub thaj, tiam sis mas that's not always the case. Li hais sawv daws nyias kuj txawv nyias na yom, ces nws kuj ho muaj ntau yam teeb meem tshwm sim, ces tej tug kuj ho yuav tau ua lub thaj ua ntej. Ces qhov yuav ua thaj no ces nws kuj muaj li ob nqe li raws li qhov kuv paub thiab kuv tau pom los xwb. Nqe ib no vim tias koj maj maj heev lawm koj xav ua neeb. Ces nqe ob no ces nws poob rau qhov tias koj tsis tau zoo nyob li, koj muaj txoj kev nyuaj siab thiab muaj mob muaj nkeeg heev. Yog koj tsis ua ces koj yeej tsis dim li. Yog tias koj poob rau ob nqe no no ces yog koj yuav ua lub me nyuam thaj los qhov ntawd lawv muab hu hais tias lub me nyuam thaj poj dab paug na, ok. Koj ua lub ntawd los nws tsis ua li cas na. Tsuas yog koj mus nrhiav kom tau ib tug mentor, ib tug neeg nws pab koj teeb koj lub thaj thiab nws pab txhawb koj cov qhua los rau saum phaj nyiaj phaj kub xwb. Qhov uas ib nyuag danger me ntsis mas vim tias thaum koj ua ntawd na, ces koj yeej muab koj cov ntxoog nrog koj na, ces cov ntxoog yeej mus nyob rau ntawm koj phaj nyiaj phaj kub yam nkaus. Ces qhov ntawm no thiaj li txhais tau lawm tias nws yog qhov danger los rau nej ib txhia na, ces lawv kuj tsis recommend qhov no thiab. Ces qhov no it's just more like to me nws yog emergency na, es nrhiav tsis tau xib fwb es nyuaj siab dhau es ti tes ti taw es yuav ua li cas koj thiaj tau zoo nyob no ces yog koj ua lub me nyuam thaj rau ntawd ces zoo li lawv kuj tsis los bother you thiab. Muab tam li hais tias koj ua lub me nyuam tsev rau lawv nyob na, ces koj muaj zaub muaj mov txawb rau ntawd ces lawv kuj tsis los chob chob yus heev na, ces ua rau yus ib nyuag ua dim pa me ntsis. Lub me nyuam thaj poj dab paug ntawd mas nws very simple xwb, nws kuj tsis muaj tsis ntau thiab, nws tsuas yog muaj me ntsis tswm ciab mus rau dej zag thiab lub tais paj hmoo mus rau cov khob dej na, ces kuj ho nyob rau ntawm leej twg yog tus yuav los pab koj xwb na, ok. Koj lub me nyuam thaj poj dab paug ces consider as lub pre thaj los yog lub pre altar. Thaum koj nrhiav tau xib fwb pab lim thiab tshau thiab txo koj cov qhua los rau koj no ces koj yuav mus rau lub thaj ib na. Lub thaj ib ntawm no ces yog thaj koj yuav los xyaum kawm txuj kawm ci thiab yuav los pab koj tsev neeg thiab kho yus tej phooj tej ywg uas txheeb ze yus xwb na. Yog hnub twg koj xyaum kho koj tus kheej thiab koj kho tau koj tej phooj ywg thiab txheeb ze zoo lawm no ces koj mam li nce mus rau thaj ob. Ces thaj ob ces koj tus xib fwb yuav los pab koj thiab, ces nws yuav ib nyuag loj me ntsis. Ces thaj ob no koj yuav mus kho zej kho zos lawm na. Yog tias koj kho tau coob tus zoo lawm no ces koj yuav mus rau thaj peb uas nws consider as thaj hais tias koj kawm tiav lawm na. Ces thaj peb ces txhais tias koj yog xib fwb lawm, koj yuav txais thwj tim los tau. Thaj peb nws yog thaj loj thiab thaj uas lawv muab vov. Vov means nws yuav muaj lub roof nyob rau on top na. Ces yog nej pom cov thaj uas nws tseem qhib lug no ces tseem nws tus shaman ntawd nws tseem yog in training xwb. Yog tias hnub twg koj pom tias lub thaj nws muaj qhov roof vov lawm ces tus ntawd nws kawm tiav lawm ces nws yog tus master lawm na. Thaum koj ua lub me nyuam thaj poj dab paug lawm na, ces koj yeej meem nrhiav kom tau xib fwb pab lim thiab tshau koj, pub li ib hlis ob peb hlis rau koj, tsis txhob pub tshaij li ib lub xyoo na, ok. Rau qhov koj tshaij lub xyoo ces zoo li cov ntxoog los nyob ntev ntev lawm ces lawv swm swm thiab tsis nyuaj na. On average thiab feem ntau, thaum koj nyob rau ntawm lub thaj ib mus rau lub thaj ob, thiab lub thaj ob mus rau lub thaj peb ntawm no na, yuav tsum pub ib lub xyoo rau koj kawm na, pub rau koj peb lub xyoo kom koj mus txog koj lub final altar. Tiam sis nws kuj tsis zoo li ntawd rau txhua tus thiab, vim tias tej txhia lawv kuj kawm tau sai dua los yog tej txhia lawv kuj yuav siv sij hawm kawm vim lawv muaj me tub me nyuam ces pheej laug laug sij hawm thiab na. Ces kuv qhov advice rau txhua leej txhua tus yom, thaum koj pib lawm koj yeej meem rau rau siab kawm na, vim tias koj rau rau siab kawm ces neeb los heev heev ces koj paub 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 no na, ces yuav ua rau koj kawm tas sai dua thiab na, ok. Yog tias koj pheej ncua ncua sij hawm no ces nws siv siv sij hawm thiab tsis nyuaj nyuaj rau tus xib fwb na. Vim tias nws zoo yam li yus kawm taub kawm ntawv xwb na, yog koj pheej li hais los sob take break no ces ua rau yus tsis tshua xav kawm lawm thiab, ces nws zoo ntawd rau yus cov neeb thiab na. Ces yog koj pib lawm ces koj yeej meem rau rau siab kawm kom tiav, ok. Ces muaj li no xwb, ua tsaug os.